Ci ba gaéan gamelan. Nah. Oh, adi gaéan gamelan cang modal sih. Gaéan sih. Ketawa itu daya sih. Banyak foto di poster tuh. Inggih, Gusti Kanjeng. Terus, terus, terus. Apa repot-repot pada gula? Pengen ci nambah bébék hidup. Apa ci nambah bébék? Bébék. Mokoro mati jadi hidup. Sing mati hidup. Koro, ilut, entung. You, you, fuck. Santai, coy. Inggih, suksma nunas sapurangan ring segegong duéné. Luar biasa, dini kan ada biu mabuah gedang, biu mabuah nangka, mula kreatif. Asal mengigel ané madan dini di Tengkulak Kelod, jeg kreatif. Dija buin ngalih dekorasi luar biasa, cara kéné hébat deh, nunas tepuk tangan. Tiang kan dini penyanggra luar biasa, maan WC besik, Déwa Ratu mangsit nih. Dangin nih. Misi yéh, Pak, cenik yéh. Mara pertama idup, yéh cara kéné telepon, kring. Ya mara brus, mara besuk. Tapi penyandra luar biasa. Kan riki penyalang, Bapak pecalang, Pak. Regina nggih, oh nggih, nika Pak Balér nggih. Nggih. Melinggih ditu kadi tondén maneka, bo teka kopi, bo teka ané madan téh, kéto luih penyanggra dini né madan di Tengkulak Kelod. Makanya jujur man-man ngatur ngayah dini Déwa Ratu demen ati, bukan karena mantes dengan sing, karena nepuk masyarakat dini ramah-ramah dan sukses-sukses, nika menjadi sebuah kebanggaan. Yén tiang kok nepuk nak sukses, demen ati, Bu. Yén tiang kadang ti nepuk nak Bali to, bet nepuk nak sukses, iriang to. Maka liu nak orang SMS, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Maka nak Bali to, encén matiang nak Bali, né matiang nak Bali. Jeriji né matiang nak Bali. Pertama apa matiang nak Bali? Né. Ajem. Coba mani meli bakso nang bos. Tambah kuahnya, Bos. Pih, orang bos. Kono mau belanja dua kali, payu dasar kali. Ulian bos, eh. Ané kedua apa matiang raga? Né. Né pis. Pis bisa dadi benyah. Bener manganggo pis dadi pisaga. Pelih manganggo pis dadi pisuna. Makanya nak pis jadi anggo timpal, coba bo bangkrut, nah, nolih sing ada. Makanya pis, ané ketiga cén matiang nak Bali. Né. Né, dadiang mesin. Kuku bina energi. Makanya yén pelih mangabun né bahaya. Makanya zaman ini banyak terjadi perselingkuhan. Karena apa? Tidak harmonis di keluarga. Liu nak jani tengantén kéto, Bu. Kadéna umbeng-umbengan cinta ada ning renang ané madan luung sing. Makanya tiang jak kurang dia pun sayang dia, eh. Apa tangé bang dia? Yén semeton di Tengkulak niki mapayas munéné sederhana, dan Bu. Yén kurang dia mapayas cara naga banda. Dini masanggul gedé, misi bunga emas, imitasi. Kalungné muné gedéné, Bu, tapi tulah idup alpaka. Nggih, dini magelang India selaé, dini magelang India selaé. Yén ia man muspa kalah keliling mangku, eh. Akhirnya muspa puyung, krongsweng. Tumedon, krongsweng, gitu. Makanya cara jumah ada kan, pesenné kanggo gejor, Bu. Nak sing dén macelana, ampura, boya tiang ngerem nasang iko jati dénten nak mula saja, Bu. Yén mangku cara jumah dénten sing nganggo brongkos apa belato kan. Nak mesat, nggih. Dini ngenah siwa duarané kenapa ngenah? Karena itu adalah simbol daripada keluwung geni. Dan kenapa jarang macelana? Karena dini adalah simbol keluwung pertiwi. Makanya jarang macelana mangku dia jumah. Masalahnya kan itu. Dan memang bulan dajan umah nang ayam nang 3 bulan, Bu. Ya cara sedia di batu yang sing dén mangku negak di betén kéné tentaé nak duur pelangkané. Jadi né ngelah gaé sing ngelah tikeh, pelangkané galarné gedé-gedé. Ditu buka anggo gejor malinggih, mara medegak kéné jeg macepol tuun, Bu. Blung, Bu, merasa dia. Jeg ayam ada, "Om, ayu, wati, aso, wati," gitu. Kéné yang kanggo punapi nika, pel-pel jemak, siap pel jemak. Dia siap. Né kanggo siap, sing, siap, siap, gitu. Terus kéné, gitu. Siap, né jemak dia siap, sing, siap. Ternyata betén pelangkané siap kéné, Bu. Tol. Tol. Berarti uling tuni, belimbing kanggo botol siap. Makanya pas budal kéné majalan, Bu. Kadén tiang éngkén nika apa lato-lato besar. Makanya gitu. Makanya cara jani ibu-ibu orang dia kenapa dini nak sukses-sukses pada yang ngomong gitu. Salah satu wilayah yang luar biasa dini tertata penginapan liu ada bersih, dija ngalih semua bersih kéné. Makanya zaman jani jarang nanya ngeliat, Bu. Kéngkén ngeliat kéné galang semua, eh. Tunggul ia néngkép, liu nak liwat, liak namanya gitu, buang pun liak. Makanya dadong dia suap liak jani. Pidan dadong dia demen dia ngeliat, Bu. Yang ndip saya. Dadi kéné betén, dadi cicing. Suut dadi cicing. Jo, Bu, lagi suntik rabies, oh. Suut dadi cicing. Suut kenapa dadi? Belajar dadi cecek. Dadi cecek sial masih. Setiap dadi cecek perangkat jepit jendéla, yang si jendéla jepit pintu. Makanya gitu. Suut. Dadi bocok kéweh, alas masih ada. Makecos masih ada. Makanya kan dadi montor maan, Bu. Yén dadi montor maan bulan, Bu, selamat, Bu. Suud to sing mulih-mulih kena tilang. Sing masamsat. Makanya jani nak dadi liak to rugi, Bu. Apa mawinan rugi nak dadi liak? Sema jani konyang masengker ban tembok. Au, nyak lekas ditu jam 12. Jam 9 mau makancing pintu jani di sema, eh. Au, men nyak dadi kedis, dadi kuluk, sida lemah makunci. Tapi jangan pernah iraga to mengkambinghitamkan liak, ampura niki. Di Bali liu ja raga to liak jak nyama gara-gara apa? Gara-gara nuduh nyama raga padidi bisa ngeliak. Eh, dia kemo, Dik, dia bisa ngeliak. Dia kemo, jadi besar bungut ci, sing dawa besar bungut ulian ngincer tabuan. Nyama anu ora bisa ngeliak, sakit basang ulian makan mane, ane sing bener-bener, ora nyaman bisa ngeliak, akhirnya kayak saling curigin. Ini penting raga di Bali, lan élingang niki, sampunang saling tuduh. Sebelum kita bisa melihat, jangan pernah menuduh orang untuk bisa melihat. Élingang niki, né perpecah raga di Bali, penting ni jadi nyama. Sai ja né, Bu. Jumah ja bukti di nasi ni bisa melihat. Padahal sing tepuk. Ternyata né ngomong to nak iri ajak demoné. Ora nak bisa ngeliak pang joh ké nyama né lénan. Jadi saja joh mah, Bu, karena pedih basangé, nyangetan cara liak saja. Karena pedih basangé. Karena saling tuduh, né bo jelék raga di Bali. Asal bo nepuk nyama sukses, ja énggal orang bisa ngeliak. Coba madagang mangkin, dija nak Bali dén madagang luung. Setiap madagang, dén sing saling dukung ya nyamané. Dini ngadep lawar, dini ngadep saté, dini ngadep soto. Teka nak mau belanja, "Pak, tiang meli soto, Pak," sing dagang lawar pada kon. "Meli soto, Pak." "Sing ada soto lagi, Pak." Kuné dauh né ada teka bisa ngeliak. Buung nak mau belanja. Angkala hati-hati mangkin, angkala kurang dia sembah dia moto nak lolok terutama niki. Sampun niki ngortang né ngenah-ngenah, kadang kala nak orta bara baas, kan ditimpal dadi bubuh. Padahal orta baas, kurang dia sembah dia, Bu. Angkala jadi kurang dia ampura kegiatannya positif, ngejim. Oh, kéné biar awakné gedé, Bu. Yakti kurang dia ada mau ibu gedé nih, Bu. Nggih, dia ngalih kurang mokoh kéto, semakin gedé awakné, semakin gedé jitné. Iya, nak luh gedé jitné, engko nak luh kuat ngentut, Bu. Yan Bu kuat ngentut to nak luh sugih, sing kuangan ngentut. Yakti. Makanya to, Bu, sebet, Bu, kudu ukuran celana, Bu, eh. Bukan nganggo celana, tapi dah. Ya kurang dia nak apa, nganggo celana, yakti. Yang kurang dia ngomong di tukang nih, di luar nih ngentut, di tepian ke sukelbut, eh. Makanya désa kan dia ngomong beleganjur ke tukang nih, kan dia ada kelebut tuh, Pak. Bu, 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 kena di bang. Eh, ada kelebut tuh, ngomong beleganjur. Malah ada buntut, ya. Kurang dia tuh. Tapi tiang sayang dia kurang, tiang sing taén, Bu. Ampura, tiang sing ngalih kurang ini liu jegég-jegég sing kriteria. Tiang sing nyak ngalih kurang jegég, apa mawinan? Pisaga ngintip, Bu. Asal kurang jegég maluin pisaga man daripada raga. Men pegang kurang jegég ini seleleng aja di demo saya dengar muan. Orang kadang-kadang injil di gula sing dawak aja mau. Men kulit selem, gandeng ke pura mau baju brokat, warna gadang. Songketnya warna ungu, kulit selem, perci cerendut, warna kisau. Tapi tiang sayang ampura, masalah jelek kurang tiang, tiang sayang, Bu, karena prinsip dalam hidup tiang ini, di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Harus sayang ya kurang. Yén Bu niki kari nata lima ja rabi, Bu. Bu kari. Né kari nata lima ja rabi, eh. Yén kari Bu nata lima ja rabi, Bu cémén, Bu, Bu. Kurang dia kuotan. Kurang dia uling kan kopir sing gaé, Bu. Tapi sampai detik ini kurang dia nubuh kali pes. Dija cang tiang bisa bakat, Bu. Di lemari sebel bakat, bagian kasur sebel bakat, di kantong celana dia bakat, Bu. Maka dua kali pis, tapi kurang dia nganten, nanding canang nganten. Jadi Bu, niki ring semeton niki ring Tengkulak Kelod yang ngatur ngunggah canang, awai pang kuda, Bu. Pang cepok, miskin, Bu. Kurang dia, wai itu pang pat ngunggah. Pertama di Facebook. Kedua di TikTok. Ketiga di Instagram, keempat malah di pelinggih. Kalau Betara komplain maan canang sisa. Gitu zaman jani. Nah, semua jani serba digital, angkal mau foto penting, angkal zaman melianan. Yang pidan ibu-ibu zaman ke pura, zaman spiritual. Yang jani zamané ané madan selfie-tual. Kan di pura kan mecel canang. HP jemak malu, boy jemak HP, bawa ngalih ruang. Mak, mai. Kemudian foto. Nyak basané gedé, ben si Dori mau yo. Tadi mau enggak mau, pang sing nah basa gedé. Oh, gitu zamané jani, kurang dia nggak mau HP parame, Bu. Tuh, Tomé. Dia sama parame, ji selaé juta HP, Bu. Mabelanja sandal kan, sandal Covid, ji 600. Kebaya né ji 700, ongkos nyait keroblah. Songket ji 1 juta 200, meli canang 10 tali, matawah, ha? Yén dadi pang bangga dengan canang tawah-tawah, no. Tapi kéto lah nak lo yang iya man matawah, amang atus iya, temen dia, yes, gitu yo. Makanya liu nu nak demen nak muani mabelanja daripada nak lo. Ya nak lo mabelanja mula matawah leh, deh. Makanya ditu gunanya raga dadi dagang, dagang kan dadi muluk-muluk. Makanya ditu gunanya dagang dadi muluk-muluk. Yang dia muluk-muluk nak apa dadi orang, wih, panggerak, Bu, panggondong, dengan sing yang mati. Yang saja dia dagang, oh, yang jujur, dia mirip pokoknya gondong, Bu, deh. Nah, tadi yang muluk-muluk, makanya dia dadi uluk-uluk. Nak madagang dadi muluk-muluk. Nak cenik dadi muluk-muluk. Yang zaman pidan nak ini, alo muluk-muluk, ibu-ibu ini nih, bapak-bapak pasti uning. Itu deh, udah negak galang deh, busul gitu deh. Dek saja negak panane nyah dini jin busul. Mau jadi ini uluk-uluk mau. Deh, udah negak galang deh, busul nanti jitmu. Kenapa bisa busul? Dari mana sumber busulnya? Apa bakteri yang nekat di jitnya? Gitu. Kéweh, kenapa? Karena ini jadi sing maan papakan nasi. Konyang makané serba kaleng. Mara lekad, bo maan susu kaleng, maan vitamin kaleng, bubur kaleng, bin kelih bin maan makanan kaleng, susu kaleng, bubur kaleng, angkal kat jani kleng-kleng. Panak yang pergi sareng sampi, uling mara lekad kena hepatitis, sing dadi maan susu mémén, sing dadi. Oh, sing dadi nyomuin, apa bang susu sapi bang, jadi percis sareng sampi. Deh, coba belajar deh. Pemakan ini. Mundur kan? Karena makan beli yang zaman pidan, kenapa nak nuut-nuut dan ini? Karena zaman pidan maan papakan nasi. Apa tujuannya maan papakan nasi? Pang maan zat puas. Padahal zaman pidan ibu-ibu kéné, Bu. Dek, jangan, Dek. Ya, Dek, Bap, ya, ya, jangan, Dek. Gitu. Padahal dia 3 hari sih masih kata. Jangan. Yang dadong, jangan nu maan papa, mana dia sih numan? Begen, yang romai, yang dadong, Bu. Ngombe main malu, aduh, dadong cake gigi. Sing misi kacang, ternyata gigi dadong dia geles. Gitu, maan papakan nasi apa tujuannya? Pang maan zat puas, da ja ngebuh jelema, Bu, cicing coba benar, da dani salah satu benar ngebuh cicing. Yén ada cicing galak, cara pertama kita ngebuh, puas, man. Yén mana nana ngelah anu, cari yang puas. Kita nang ngebuh, yén ada cicing galak, bisa gak ada cicing galak, caranya kayak gini. Aduh, ngelik yuk, dong lain. Delik barang mato. Melik, mu puas, celak bungsat. Alih ke muka kena mu. Alih ke muka, kadap-kadap. Ketika yang wah, wah, kena do, anu merago barang lain. Ngak, jadi itu kecuh murid, cuh, kena. Yang kadi mencelak, kadi puas ke bunga, dia terbukti, pasti boh. Tapi ada ide yang besik. Da bas paek ngecuh. Nih, toner ngecuh. Dan kenapa dia ngawang? Dia berkorban. Toner ngecuh, bener. Angkal gitu. Angkal ring bapak-bapak terutama mangkin, sira ja madué kurenan galak. Éling niki, Pak. Cingak di peteng kan ngerok ibu nih. Ngang bibih. Cek kecuh, Pak. Béh, béh, Bu jani ke wék pidan sesep, Bu, kurenan Bu. Béh jani wék gitu. Bagi pidan gimah, Bu, kurenan Bu. Katané anu gitu loh. Maka Ampura, Bu, nggih. Artinya Ibu kan kecung. Makanya gitu. Angkala nak ngenah gumi jadi nak cara pidan lihat, Bu. Angkala cara jani kurangnya orangnya ngrastiti. Pang sayang, kéngkén raga sayang ajak sesama manusia, sayang sesama lingkungan, sayang badan Ida Betara. Yang kok raga sayang cara kéné gumi di Tengkulak, bakti ring linggih Ida Betara, tiang yakin semeton Tengkulak Kelod pasti sukses dan jaya seumur hidup. Tiang doa terbaik, Bu. Kalian yang punya sukses nyaman dari ini, tiang lah begaé. Lah, guys. Gitu. Coba kalau di Bali onyang berpikir gitu. Doakan ya pang sukses. Yang boy ya sukses, aku orang meninggal. Lah, guys. Gitu kan. Lah, guys. Barongnya bung lubik. Oh, nah, kalau gitu demen aku mendoang, kalau terjadi nih cara nyaman aja, yang nyaman aja sing demen. Yang nyaman ini aja ada ngomong sing demen, nemu ada sukses sing demen. Ngitung nih, bang, ngitung mau. Mau dia nyambung sing anu, dong, madan satu kandungan. Kalau ada semeton, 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 sama batoton kelahiran, sama-sama dilahirkan sebagai manusia, sama-sama dilahirkan sebagai seorang saudara. Itulah disebut semeton. Semeton. Au. Semeton. Semeton. Sama. Sama batoton. Kelahiran. Kelahiran. Au. Linco. Nyén. Kelahiran. Linco kelahiran gimana sih? Ini orang Cipado kelahiran berasal dari sumber itu. Itu apa? Luar itu. Apa? Kelahirannya? Mana lagi, Cok? Aduh, mémé. Sajan gitu. Angkala lagi hidup, lain angkala hidup di Bali nah, apa nih sing kita nentuan? Apa? Telu sing kita nentuan. Apa bicara Bali? Apa sih ada di madan kelahiran? Ini ada ngidang nentuan kelahiran. Ngidang. Ini ada semua niki ngidang nentuan kelahiran, dia juang honor dia. Ini ada ngidang nentuan. Ponakan saya. Engkén. Lahir. Tahun kuda? 2023. 2023, bulan apa? Bulan Januari. Tanggal, eh? Tanggal 19. Hari ini? Hari Rabu. Rabu. Oh. Jam, eh? Jam 1 lebih 30 menit. Oh, 30 menit. Oh. Detik, eh? Sing dong. Second, eh? Sing dong. Angkala sing ada orang ngidang nentuang kelahiran. Makanya manusia pang udah lekad di bumi. Pang cepok. Pang cepok, pang pitu lekad. Pang pitu lekad. Lu punya anu mémé itu. Iya, punya. Dia bilang dari sini. Eh, 15. Lekad secara anu madan apa namanya spiritual. Lekadnya pang pitu. Apa sih lekad anu madan pertemuan kama ban lawan kama petak. Gitu. Terjadi. Gitu. Intinya. Lah, kaki. Petak. Mana gitu? Petak. Petak. Kama ban itu gede. Petak itu. Uli, bisa aja. Apa tuh? Petak. Petak. Sing petak, bocah. Ih, dan suruh orang petak semua. Nah, doakan pang sukses. Petak, sing petak. Petak itu putih, ban itu barak. Pertemuan kama ban lawan kama petak menjadi pembuahan, terjadilah 6 bulan kandungan. Ngenu pacaran di madan megedong-gedongan. Angkala tiang nunas dari semeton di dalam, terutama nih istri-istri. Sang sapasira niki ampura nggih. Boya ja tiang nasi segara dan boya ja tiang nambah nang madué jinah, boya ja tiang nambah nang madué duman, sang sapasira ja bénjang madué mobot, dados foto, dados rekam kémaon anggon konsumsi pribadi, sampunang unggah ke media sosial. Napi mawinan ilo-ilo dahat. Yén jaman pidan nang ngena beling tu sing dadi nang ngedeng bungsat apa mawinan. Ini macelep ané madan hal positif dan negatif. Yang ini kan mau buka bahaya kalau jaman pidan nganggo nastagen tujuannya ngengken. Satu pang teka ané madan beling. Yang kedua anggon nekep ané madan bungsat. Jaman jani onyang nggah kéné. Oh, mau foto cium mau pakai kurang kan bungsat ngenah. Boya tiang anu ampura dan nama anu nang demen. Takut yang ini di media sosial tu nak muni bebas. Mani au yang nak selamat ji ping mati tes nak cerik. Kengken nak di media sosial. Dah bangka polon panak boy. Dah ajung boy ada mimi ke bisa panak, tak bisa panak. Pas ajung yang di lemau. Lihat lagu bersebut, ben lagu kena hujatan. Kenapa orang suka mengunggah kehamilan di media sosial? Kenapa? Karena proses pembuatan kehamilan itu juga sudah diunggah di media sosial. Apa gede ini sebenarnya? Ngerti mesin. Apa maksudnya? Karena proses pembuatan kehamilan itu sudah diunggah. begini? Proses perempuan. Tahu, pertama gitu. Tuh, anak. Gede, iya. Iya. Kalau cuma geledek. Oh, ada yang kirim cibi. Cina 40 kira. Makanya tuh. Bener, bener. Makanya tuh. Kelahiran pertama. Sedap. Kelahiran kedua kayaknya. Apa dah? Kelahiran dari seorang garba, seorang ibu. Nih. Lekad, jani angkal disebut dengan cening. Cening? Enceh ané ning. Sing dadi génang ané madan adan, jani liu nak génang adan. Iya. Nu beling bagian adan, terjemah cangé. Ngadan. Dondén lekad barang nu beling, kak né ke umang adan, atau né mang adan, né mang adan, kak né mang adan, apa bibi né mang adan, paman né mang adan, nyaman né mang adan, liang lekad lantang adané. Gitu. Ni Luh Desi Ratna Kusumawati Perdana Kusuma Indra. Tuh, ané adiné bin lantang. Di Ni Putu Indira Ningsih Ningrum Ratnasari Kusuma Dewi. Karena lantang-lantang angkal jemaah depan. Cara Ni Putu Indira Kusuma Dewi né jemaah Tuin. Tuin. Karena Putu Indira, Tuin. Pak Tuin. Ibuné. Bu Tuin. Yen dong né. Dong Tuin. Yen kané. Dorang. Oh, biar jadi kehamilan. Bentar, orang ini biar jadi kehamilan karena sudah bisa prosesnya. Makanya gitu. Géna adan, angkal nyén ning mara lekad, sing dadi géna adan, angkal adané cening. Disebut Betara, disebut Sang Rare. Nah, kenapa? Apa ngaranné? Apa ngaranné? Karena meng madué né madan warna kliap-kliap. Kadang putih tepuk, kadang kuning tepuk, kadang barak tepuk. Aduh, nyaman cah itu. Enggak. Jadi selama ini Islam. Ada bisa gitu? Karena kan cenik itu kan lekad, lekad kawan, sekarang orang itu nabi lah. Pas lah. Orang ini kena gendut lah ini. Kemudian, kemudian. Kemudian. Makanya tuh, lahir dari madan kedua, adané cening karena ia disebut Betara, angkal nyén nak encén sirah demen. Nah. Ci encén sirah ci demen. Sing, sing, sing. Yén cang encén demen cang. Nyén kena encén. Encén. Tuh, Betara cening. Cening itu. Angkal nang orang bapak. Kenapa? Jelas ya. Kenapa cincin? Kenapa? Dan di tengah tuh, saya nak keluar kunci. Kamu cincin, cincin. Lu pernah di tengah? Lo, ci. Dia jago, cek, kéngkén cara lo pada di tengah basangé. Nah, kene ya. Iya, Bapak. Adi nawang cang Bapak ni. Kesian ya, kesian. Inggih. Ih, Bapak kita juga di tengah, nak sibuk-sibuk, jadi nanti di sibuk. Ada. Lo, lo, gimana? Apa? Lo, lo, maka tuh, kalau dari cening, lahir ketiga, lahir dari yang dimadan Sang Rare menjadi anak-anak. Yén upacara dimadan matelu bulanan. Telu bulanan. Ada upacara mapungu-pungu. Mapungu-pungu. Tuh lintingé, ada di mesin di tila, ada angon zaman jadi liu nak ula-ula. Lintingé adané patuh ngomnya. Pang dadi pilih besik, pang tetep tau. Dinya bin nunas ka balian kita, Bu. Nunas ka balian sira ya né rauh mangkin niki jam. Aduh, panjenengan. Tapi dah orang. Hah? Tapi dah orang itu panjenengan. Kan oleh beci panjenengan, wani panjenengan. Kenapa panjenengan? Woi, woi, cari dong, mana sih, dong, mana? Oh, iya, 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 nu. Sira niki yang mati. Yes. Bang, yang lupa. Nih, aduh. Lihat mobil Pajero. Pingsan ini langsung dicuci. Udah Pajero. Nah, lo, lo, depan takut. Asal lo, lo, bagi takut ke balian, dong. Dia balian ngomong, iya, mau ngerecet paluan. Itu lo balian, ini dia anak kono panang dia, ini, ini, ada ini, bapaknya ada ini, ini, mau balian. Oh, lu, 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 ini, gitu. Weh, sing pantes, kenapa lagu nakonan? Kenapa? Nyaru anggon kedua, apa lagu percaya dengan badan punarbawa? Punarbawa, eh? Kelahiran kembali. Tapi adalah beberapa oknum yang kemudian mempermainkan tuh. Harus seperti itu. Sing ngonyang balian main kata, tapi ada oknum nih. Padahal itu hati-hati. Padahal itu ada di madan lahir ketiga, uling ada di madan Sang Rare menjadi anak-anak. Anak-anak. Lahir keempat, uling anak-anak menjadi di madan remaja. Remaja. Yén upacara ané madan ané luh adané Raja Swala, ané muani adané Raja Singa. Oh. Inggih. Adin muani Raja Singa, mula sing Raja Macan. Aduh. Kenapa adi muani Raja Singa? Karena adi muani itu diciptakan untuk menjadi kepala rumah tangga. Dan kenapa né luung Raja Suala? Suala artinya suanem, suanem artinya pelayanan, makanya benan ya ada nak makurenan. Nah, kedua dot dadi singa kayang to, maiyakan dogén. Né luh sing nyak kalah, né muani sing nyak kalah, maiyakan lonto, makanya tiang nunas niki majeng ring lanang-lanang sing wénten niki. Élingang. Nak istri té kekalih té tugas. Bapak taler nunas sobiah niki nggih. Nak istri té kalih té tugas. Sekali nika nak lanang duwé tugas. Nyampat to gaé nak muani to, Pak. Oh, setuju. Manting baju gaé nak muani. Setuju. Nanding canang gaé nak muani. Setuju. Ada nyampat gaé nak muani. Setuju. Ada madan nyakan gaé nak muani. Setuju. Ngateh panak gaé nak muani. Magaé gaé nak muani. Nak luh dua ké tugasé. Éling ibu-ibu. Dua ké. Besik berbakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Benar. Yang kedua, berbakti kepada suami. Napi ja bu orin ké kurené, dua tan. Yén orin bu nyampat, nyampat. Yén orin bu manting, manting. Yén orin bu srana. Lakukan proses kehamilan. Jangan tuh kelahiran keempat. Kelahiran. Aduh, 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 aduh. Wis sampun tahun era 80. Cang nu cenik tau wis sampun. Satin ada lagi. Apa? Satin. Satin. Oh, mirip. Maka lahir kelima, lahir dari remaja menjadi dewasa. Gaéné upacara masangih. Potong gigi. Ada. Ada yang Potong gigi melé ada ya. Ini masangih bahasa Bali, potong gigi bahasa Indonesia. Apa? Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Melé ada. Ini melé ada lagi. Ngecam udah kunci masangih, masangih pang éngkén. Pang mana? Mau potong? Pang bawah. Atuh. Hei. Makanya jani liu nak ngaé undang nganggo ilmu cocoklogi. Seciken. Patuh nu masangih jak potong gigi, bahasa Indonesia kalau potong gigi. Buktiné artiné melé. Kenapa nak masangih pangangan madan mangan? Angkala nak Bali tu pidan ngoréné nyanyi caling né. Banyak saja sidi angucap. Angkala zaman kita tu rangda je tinggal lah. Ada tu bocil rangda kita apa caling né? Lah, bisa. Ada kita. Sampai kita gigi rangda sih. Lem cap rangda dah. Ini. Eh, manusia. Tu bocil bisa. Angkala manusia tu kita apa caling apa mau nanti tu sidi angucap. Angkala zaman pidan dok kening ning né. Yang tua-tua ada nama sama muyur tu di sama weh. Kan tu. Iraga sing ngerti, jero sing ngerti, sing ngerti. Dia teka nak lingsir besik. Ngoyong, gitu. Sing ada ngudiang, polos mah tekem, kan. Gitu, kan. Langsung terjangkit ketap. Bapak, bapak, bapak. Nih, bu, jadi kita. Dijo. Cuma aja. Ini. Semua yang teko ya. Oh? Ini. Uyut nih, uyut. Uyut, uyut. Uyut teko nengil. Mau tekem, man. Tadi nengil. Nah, kulo ingin. Mangkal idup benteng sangih. Sangih. Sangih, calingé pang dadi Pak Waluyo kadi tatin kebak. Mangkal idup pang mangan, pang saja sing dia ngucap, jadi liu caling nang getep, oh. Beli caling ini ke beringkit. Caling macan, gelah gantungan. Caling pedidi getep. Macan sih. Bilangin, ben bos makan caling. Dijo. Mak, cari aneh. Eh, cici, cici. Weh, nanti sampai ada pakai sudah itu sih. Lempar, wes, berarti mau dulu. Ini tiba modal serius, ya, mau cegi, modal. Bicara serius, cegi nih. Waduh, coba dua. Ada di mana? Caranya apa? Tapi kan kira-kira gini bukan contohnya ini. Makanan tuh. Oh, lahir madan kelima. Kelima. Lahir keenam, lahir dari madan dewasa menjadi orang tua. Prosesnya nganten. Nganten. Nah, kalau nganten itu penting, raga, karena nganten itu nganten, betul ngikat, yang kau ngikat disebut ya nama nak tua. Nak tua. Nah, kalau itu ada somah. Somah. Seumah. Seumah. Song ané besik anggon umah, dong ngalih song kepisaga. Kecuali kepepet. Ya kecungcek mun sing ngorén dia jelek ke sing dadi. Ora gitu. Sing dadi kan iso. Sing dadi. Dadi. Dadi dadi. Tuh, bawa kamu. Ijo. Terus gajah. Apa tuh? Ketawa. Kan kok proses kehamilan. Hamil. Banget tuh. Oh, proses ané madan keenam, ané ketujuh, ada ané madan adalah proses dari kehidupan menjadi kematian. Apa anggon dasar? Apa dong? Ngaskara. Ngaskara. Tanggal setonden nang ngaskara sing dadi sawa menék ketumpang salu. Oh, kenapa harus ngaskara? Proses daripada mau wisuda, ada madan apa tadi? Apa? Mayat. Oh, makanya mayat makaput ban kasa. Cang matakon kudiang mayatné makaput ban kasa. Kasa itu putih, putih itu simbol buku. Madan apa wit, wit itu ada madan kuwa kesucian. Bes luar. Tapi kita Karena yang don biu kadéna sumping. Nah, kenapa? Putih banget. Iya, putih orang sih mana wit, wit itu kangin, purwa. Sing. Tadi kita Ya, baju batik, anu, ada yang kunangan. Nah, kenapa sawa bisa pandu sekian ngani madan keluarga ni? Iya, Bapak itu tanggung jawab pada madan kamu. Memang, anu, Salah. Kenapa? Karena sawa sing bisa manus di dia. Nah, kenapa dengan itu apa ya? Kok bisa tuh? Tanggung jawab krama sebagai suka duka. Salah. Main dia. Karena Bang Dres sedang gelar di dia nih. Saya bisa ngomong itu. Apa ngomong kita aja? Tidak mau sih ngerti. Nak mati apa? Memangnya sudah kita. Tidak masuk mati. Di sini aku. Aku. Aduh, aku mati. Mati. Di sini aku. Ngigel, Ci. Eh, basang beling, namanya dia. Kok, jangan nih, lihat kan kehamilannya. Nanti prosesnya lah. Ngigel. Mana? Mana? Apa? Yang nas ring segegong Widu Kumara. Dia dewa, dia dewa, dia dewa di mana? Dia dewa ada. Nah, nah, di Wong Taman, Wong Taman Angsuka, Gong, Segong, Segegong Taman Angsuka, 8, Désa Ubud. Ayo, tahu, anjing. Nah, iya, kita orang tuh selesainya ya. Ci kemis, ci orang masih beton dia, ci. Ya, Mas, ya, Mas, ya. Wih, dia orang tuh sablon, Pak. Dijo dagang sabun. Sekarang dia mau cenik. Iya, udah sabun yang beli, anu mana di Peliatan, ada toko Gunung Sari, ada jalan. Tahu aja ya. Cak saya nambah. Isi ngerti apa sih? Ngigel, Pak Ji. Kita pesu ngorto, ngigel sih. Masih udah di palo dan daripada. Dados sama orang Ci, yo. Orang Ci, jangan. Ya, gua jangan ibu Ci, mana Ci pesu? Udah ibu Ci jangan wani ya. Bapak aja. Cang saya ngadeng ibu, ibu, ibu. Bapak, bapak. Saya di bahasa Bali, Ci. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan ngeluhkan saya, saya waninya. Ci, Ci. Ci. Iya, Ci. Ci, Ci. Ada. Nih, Bang. Nah, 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 nah. Eh, Munas, boleh bungut yang Bali nih. Misi itu anu anak gitu, nyet. Tiga lo, Pak Ji. Siapa pada ngaruyuk? Cicingin ulun yén ada nak lewat. Pijat refleksi batis muatan. Awal proses kehamilan ci. Kalian ci bawah. Sira madué tokén suba. Mémé Ratu. Suba sekan ngomong jani. Dah. Engkén. Yén gelang, ayo berjuang. Tongos di dauh. Celep alih adang. Celep alih adang. Ini mencoba buat mau balik, ini boleh. Boleh apa? Lo mau proses kawin. Eh, belum, belum, belum. Dolas udah mati, cuma repot ya. Ini maju, isi maju. Ketawa itu daya, Ci. Banyak bagus di poster tuh. Poster di muka kan, Ci. Ci ketawa itu daya. Jangan, itu sudah lagi, Ci. Pertama semangat, kita suples kalau ada, ya, kalau sampai dulu, terus seperti apa, Ci, apa, Ci? Biasa, Ci, kan, gitu. Terus seperti apa? Ada tuh. Bang, bang, yo, yo, lah, lah. Siap, Ci. Yo, Bang, ngomong. Biasa. Mana, mana, yo, buku. Apa ci lah galah. Ngomong aja soalnya ci mati. Benar ci mah ngomong jadi ngomong. Itu ci dengan desa sami. Ngomongnya dengan desa sami liuné. Majah kanggo sor sini, kéngkén ngomong, bisa ci masih raga harus menjamo, nah, kan? Biasa. Lagi nasi kerjaan. Nah, malu ada. Adi dini dengkal nasi sakit. Ini kan orang ini dia nih, mulai ci mati jadi ci tak kekuatan. You fuck. Orang dia, you fuck. You, you. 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 And you did. Kajian pakai di Belum gelap mana di lembong ini? Benang hidup cik luar. Gedean bayu wae. Gedean mata wae. Gedean. Tunggu cik gede-gede. Kenapa saja slow ke kuluk dia? Gedean bayu wae. Ngerti sih? Tuh, mau kejengit tuh bukan apa-apa. Pada wajing lagi di. Tuh, Bu. You, fuck, tapi orang sih makan itu jelek dia. Masa itu tetap juga. Dia mau apa jadi pesu? You, fuck. Tuh, kenapa lagi? Banget. Mungkin landar ni dua tek bungkus sana sini. Ngomong, Cing. Aduh. Nih, nih. Weh, apa merdeka aja? Weh, dia nunjuk lah manusia apa? Sekarang sih. Aduh, kalau mau jadi anak sama-sama, diban-diban aja. Hei, Ida Betara Sugra, Ida Betara Pasang Gerigis, kéngkén perjuangan pidan. Semangat tuh, Ci. Tahu pada toladan? Oh, nih. Ida Betara Pasang Gerigis. Ya udah. Désa adat apa? Ada désa. Weh. Hei, Pak Bupati Bali itu pidan Barawa ini. Si Unggal ada Bupati Bali, ada, oh, itu. Kéngkén itu berdua. Wah, luar biasa. Itu. Nah, apa pertanyaan ini? Nyén Bali. Nyén Bali ini maksud ci? Nyén Patih. Gusti Patih Sugra titiang Ida Betara Pasung Rigis. Ini patung ini bini ini belum ini. Kini mau keris. Nyén ai. Ini ngai masyarakat ini ngai sebagai sebuah penghormatan atau pelajaran bagi ai. Sing hormat. Ini, coba sih congkak saya cuma sini ya. Tidak enggak ya. Paling lebih ka serongga. Awak, sing serongga malu. Sebab malu baru serongga. Eh, belajar di lapang. Mana teh bahasa terus dia. Eh, apa nama? Buah gamir. Iya. Oh, ci basi orang. Mako, mako, mako. Apa gitu? Hah? Oh, mako apa dia? Tenang lagi. Hah? Ampun, apa dia? Atau citaan apa dia? Lak-lak. Ikan. Giling-giling. Mama ngutang si jadi. Ya, saja, Pi. Makanya kita masalah ya, Ci. Tuh, tenang. Ala-ala bang kopi. Hei, jangan ngomong. Pemargin Ida Betara Pasung Rigis, adi ke kopi tadi nih. Lah, berapa kali udah ngopi? Eh, zaman pidan ada sing kopi apa tawang, Ci? Ada. Hijau. Dia ci hidup zaman pidan. Lain. Indian. Kan pada icang. Maksud sih, mungkin icang ingat. Nak pido, nak nyén kebo iwok. Lah, oh, berarti ci titis sing dong daro kebo iwok. Jadi titis sing bubuk. Titis sing orang kebo iwok. Apa namanya? Titis. Apa namanya? Kebo iwok titis. Masalah gini, artinya, gini, itu, gini. Ida Ratu saking luar. Yang tas kan sing dong daro kebo iwok. Isi kebo iwok, Ci. Kebo mercuek, Ci. Oh. Apa, Ci? Oh, tadi kebo mercuek, Ci. Sebilang ka nepo jenang, Ci, kamu kita meju. Nah, mau nak meju? Dengan ayam cang dadang, nah, Ci. Apa hubungannya? Jelema melajin mah, jelema dija ci ngigel nih. Tidak di jelema melajin. Yén sing belajar apa di jelema, tawang ci bagi ci jelema sing. Oh, kuwi tawang jelema dia melajin. Sing ngerti maksudnya. Iraga dadi manusa, nawang sesanan, kéngkén di manusa. Oh, kéngkén kabéh, jangan kéngkén. Ada sing tawang ci bajie, ci bajie. Oh, kunci tawang ci, Jang. Sing. Oh, aduh, sing nawang masih. Ci mau sing nawang, dia bajie, Jang, nawang ci. Sejarah hidup ci kéngkén, ci lekat, kéngkén, ci kan, ci kan, ci. Tawang ci, ada ci jedil. Oh, tawang ci, Jang, lekat. Yo, Bang Haji. Eh. Amat wayah jelema nih. Ci lemo demen ki ci wong pinah, Ci. Sing, kenyataan. Cang nyak sing lah panak ki. Yén mirip cang lah panak demen lekat tuh ki jejak. Dasar jejak. Ye, yang jejak ki nyanan. Ada dasar ayub jagaté. Si ayub. Ritatkala Sang Hyang Siwa jejak ring rabin. Iya, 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 Sang Hyang Siwa tuh, iya. Iya, Sang Hyang Siwa. Ini kan ilah. Wow. Cilaka. Lah, jaga aja. Tiang laka pasti panak kai, wo. Mara paman. Tapi iki bengong, iki iki bisa ngomong. Cang ada seorang itu, angel cang tawang ci belajar macam itu, mau tawang aja di del. Adi dadi jelema, dah belajar, nak belajar di sekolah. Adi jelema. Eh, adi belajar sekolah, dia tuh mau ciceleng belajar sekolah. Oh, adi mana ci dadi celeng? Jelema mau belajar bocah. Oh, nah ludong ini, Ci. Nah, Ci, ya. Gorila, Ci. Coba gorila berat. Siapa, Nang? Gorila. Jeneng cara simpanse. Cuma ci punya. Oh, tinggal jalan ini, yuk. Ci, Ci. Aja, Ci, mau. Terus, mau. Setawarin, Pak. Oh, nya kecelak, Ci. Eh, lo, lo, malu, malu. Oh, aduh, si Ci dure nih, nggak malu. Udah, lu mesti ngerti malu, malu. Lah, malu, ya memang kita semua punya kemaluan kok, gimana? Sing malu. Mesti malu orang ini. Lah, lah. Eh, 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 itu ngomongnya ya, eh, straight, straight. Eh. Timus ya, misi. Nyong makikih misi gula Bali, ya di misi kopi ya. Ya, aku pernah nyaman gitu. Kenapa nih, Ci, sing bisa ngopi soalnya? Tadi saya bisa ngopi, anjing. Oh, mara cang orang timus misi nyong misi gula bedik, gula Bali. Tekan buat tuh, buat cang ngopi, di kertas susu. Di tongos fotokopi ya? Coba, nyelah fotokopi ya. Tapi bungut ci berangkat to, ini yang bantu ke. Cang, bisa gitu, jadi ci bungut. Oh iya, ci bisa di sini orang ci. Biji lah, ada ci banyak orang. Pinisnya mah ya kasar nih. Pinisnya mah. Mau ada gigi tolong aja lagi saya uji. Siapa nak boleh? Ada kita sing perlu, sing perlu. Adi cang balas sedikit, ya kan? Ci mencik yo, ci tadi nak miyagang, nak mapatoyan adané. Tapi kan diri ini budi pekerti yang baik, luhur dan beriman gitu. Ndut gak mah ci, oh? Eh, nanya. Ada cuma mama pinis. Sing ingat aja gitu, ini betunyal sama sih. Oh, tunyal kadang ci jang dangkal. Ih, dangkal apa tunyal? Eh. Oke, banyak bicara baliho di muka. Dangkal apa sih? Tunyal kadang ci. Itu pemadam kebakaran, pemadam kebakaran, yang kebakaran, pemadam itu. Pemadam kebakaran ada damkar, sing munyal. Ci, ané nyopir nyén. Di motor. Model. Maksudnya dia bisa nyopir kan? Nyén ané nyopir tuh. Dia mau nyopir kan? Iya, ragané manusia masih, ci manusia, iya ragané nuduh dulu, kudian dulu ya. Gitu. Kan dunia lah. Ya kan? Kan ragané kayak di damkar. Ngerti, ngerti. Jek ini caranya, jek. Bunuh panggul cekeplok kan ada. Iya, dah, keplok. Nah, ada sing bunuh apa, gua mati, celok kadung, kadung, dakon apa, udah pakai cicing. Sik, sing ada. Bunuhan panggulnya. Sing kita, katanya, adep tuh, ya. Lu mau lengah, cing, iga lah, mati. Udah. Nih, malu, nih, malu. Ini malu belah sama lain. Ini malu, Ci. Yo, Bang, mulai. Oh, lindungi mulai yang mana lindungi pulas? Sing itu masalah deh. Sokonen, Ci, kan? Penabung, awet, kan? Ci, bagian gambar. Nah. Oh, adi gaya nang gambaran kamu dalan sih. Kamu gaya nang sentuh budak ini kalau udah dia. Oh, si sebetulnya yang tengkulak, sira mau duit cetik dengan malam manen, tiang beli. Oh iya, biasa nah cetik. Bisa nggak tuh nah cetik? Oh, kan ibi ci orang. Ada sih. Ikan? Lah, mbak, dini Dewa Ratu seniman liu dini. Ini kan di awak-awak di seniman aja, drama gong genep ini. Nah, apa liu drama gong, Arjo, masih aku, Pak, masih. Tahu aja sih lah, gaé. Tahu aja sih lah, gaé, sekarang sih ada yang apa aja. Oh, tahu aja sih lah, gaé, udah mula luwung, abang udah mulai pes, ayo. Tadi ayo deh, jadi. Adi, deh. Berterima kasih sih, ini panitia kali sih. Oh, nah. Nah, berterima kasih nasi yang terima. Oh, ada sih kasih, kemudian terima. Terima kasih, bocor. Oh, pasti ada dikasih apa, ngapain terima? Si mau bangi kan si main. Oh, ini orang menek nyunyin. Eh, goreng aja. Ci, kalau nambah bébék, kilo, bébék mana kilo? Pengen ci nambah bébék, hidup. Bukan igal, bébék membahas jadi. Dengan sing igal, Bayu. Oh iya, tambah. Kita yang ngorok bébék, hidup. Dia yang ngorok bébék, kan, Ci? Hidup. Dia nak ngorok mati, bocor. Coba ci nyoba ini, bébék. Ngorok mati jadi hidup. Sing mati hidup, oh. Ngorok. Hidup. Entong. Eh, dia mau memerahkan cicing ngasih, bébék ngasih. Ceknya cocok sih. Ini saya bikin bayar dong. Aja kaki ilmu bayar atau ya, bayar, ya, kurang nanti kengken, ke bébék apa mau ilut, apa mau gorok, apa mau ilut. Tong, enggak. Nu masih gorok-gorok, bébék, ya, ya. Nu, ini. ci. Kenapa sih? Nah, slow aja pokoknya. Oh, beneran. Tinggal. Mana? Song cunguh ci. Serius, siapa bungut ci malu? Iya, Bang, maluan. Kamu lain. Ini kok. Enaknya kita nak nyekah. Boleh manggih sangatmu kéné kok ikan. Jelema désa. Manting di paut jelema désa. Inggih, Ratu Rangda sami. Sang sapasira sané uning, aneluh, anesti, aneranjana, nglarang ilmu. Oh, baru sangat. Ani Nurma. Apa yang kena yang mesuang? Aja, ini kena model ada. Rajin, badi lemo, dicuci aja. Lima kena. Apa orang ini? Makenuh. Bungut ci cara jet. Ulah pesu ngenyem ci. Bungut cara jet. Emangnya jet ya mau bungut? Engai. Dia sih bungut ya, jet sih, Bren. Nah, apa kerananya alu sing utah? Karena sih. Oh, ci tebak-tebakan nih. Apa orang ini? Apa kerana alu sing utah? Apa kerana nih? Karena ya sengaja. Benar. Jadi benar. Oh, benar, benar, no. Masa dia enjang? Saya cina puang alu ngendut. Eh? Eh, kan? Ibi ada di TV ya? Ini. Apa? Ada pocong. Oh. Mau gantung aja kedua. Boleh, kan? Ada kambing. Paling kambing. Engkén. Tinggal bojog-bojognya. Ya, paling. Oh. Sing tawang. Engkén. Engkén. Tuh, paling ya. Bener, ini bojog. Paling, ya kan? Terus takon. Bener, takon ini bojog. Tuh, paling ya bojognya. Ada kambing luar. Bojognya bener. Eh, bojognya bener. Bener, engkén yang tadi paling ya bojognya. Tuh, kok ayah aku kan orang kambing dia sing ngerti. Ah? Paling ya bojognya. Engkén bojognya. Eh, kan paling ya. Saya maksudnya nih, kan bener ada kambing. Ada bojog duluan. Ada bojog duluan. Sing ngerti bojognya. Sing ngerti ya. Ada kambing bener. Ah. Orang nih. Eh, kan paling bojog. Munyin bojognya kan dua dia. Miau, gitu. Lajin, boy. Terus lajin, nih. Ci orang jam lajin, karena ci sing bisa ci gunung iban, ci. Nah. Iban ci sing ketemu ci gunung, kok. Nah, apa mana Robi nih, dong? Nah, apa terus sih? Dua beda hal yang berbeda, dua hal yang berbeda. Nah, begitu, apa yang berbeda? Duur, bedéng. Hah? Kaja, kelod. Hah? Kangin, kauh. Hah? Bagus, bocok. Bos bongak, cing orang bagus. Juari, Ci. Oh, ci pelengah. Nyén orang iban ci bagus. Nyén orang aja bocok. Ci. Nah, berarti sisanya kan bagus. Kondén. Oh, tadi kondén. Kondén, kondén bagus, ci tuh. Oh, berarti dia bocok. Hah? Bocok saja, nih. Orang bagus. Oh, bagus ini kucing, ya. Daripada bagus gén ci. Hah? Nih, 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 nih. Engkén. Iya. Ini kita mah. Bahasa cek sini tuh. Anak saya nggak majik. Jadi apa majik? Ya, siap. Kan ini jebol bongkes. Eh, uling, uling di mana besu sampai jadi mamah gitu. Ini misi sama tomat. Jebol siapa tuh misi sama tomat? Misi nasi selo. Meh, apa dia? Sing tawang ci jebol misi dain belek. Eh, terserah. Terserah, ci biasa sama dain belek. Oh, loh, dain belek bahasa Inggris? Maksud ci? Pedawa aja dain belek bahasa Inggris gitu, Ci. Betul, Bo. Apa? Apa karenané sampié dua bahasa Inggris? Ada hubung aja. Sampié apa bahasa Inggris, Ci? Coba, Ci, sing kayak nepuk nang. Tidak ada bahasa Inggris sampié. Ada, Bang, pemané jalan sampié. Bien, bien. Oh, iya, iya. Apa arti bien? Berhenti. Ya, ya, Ci, balik film, the end. Kan berhenti filmnya. Saya berhenti dong. Suwun ada aneh. Nah, tuh, kok film kan suwun berarti. Kan saya berhenti. Hah? Suwun ya mau jalan, kan ngoyong ya. Makanya rem ada aneh tuh. Hah? Rem ada aneh. Iya, ada sampi misi rem. Nah, kalah bersama. Ih, nah. Oh, ada orang Ci menang ya? Ini orang Ci kenal. Yo. Cakep sih ngomong. Nah, kamu jangan. Bungut ki. Jadi gini, nah. Aduh, satu. Kasih, kasih apa? Nah, baru. Nah, culi di Joni ngalang kelon. Oh. Uli kaja. Salah. Uli jauh. Uli jauh. Nah, jadi cili di Jo, di Jo ngoyong nih. Nih, dangin nih. Dangin nih. Oh. Dangin nih. Dangin. Dangin dompelnya, dangin sekarang bohongnya apa deh? Dangin dompelnya. Oh. Jadi ci ngoyong ini. Ini perintah. Bodoh, ada bodoh. Selong, kampus. Aman, Ci. Oh, aku menghormati kamu. Saya menghormati tuan rumah dong. Iya. Kan kamu. Apa, Ci? Ya, kok selong ilmu udah sama. Selong apa? Lembu. Selong lembu apa ini selong? Selong lembu ané manis nang wadah kerajaan. Pekerjaan apa ada? Ci lembu. Ada, Bo. Bo. Tidak ada, ada bungut-nya kau. Nang orang apa? Nah, ada selong apa? Ah, apa nih, Ben? Ci lembu orang ci nang orang apa? Sing pragat-pragat, bungut ci pecah orang nangkil, siapa bungut, eh? Dia ngomong lembu, lembu dia ngomong ngaben, dia wadah lembu. Salah, di Karo ada aja lembu mulai di dia. Bisa? Di Karo. Udah, Ci, aku. Oh, mencintai kamu? Sing. Oh, iya, sing. Cok, sing. Rasa aja sing ini tidak lembu. No? Enggak. Beda enggak? Oh, beda. Nah, itu cuma sekedar nangkil aja ini. Tengah aja banjir. Sana nangkil enggak. Mau kita aja nangkil lagi ya? Mungkin. Sing nangkil apa? Inggih, niki batin iki. Si matut, saya matut. Siap munyin si semua wibawa nang gedé. Niku nak kelukan niku. Tapi kena kira ramane. Ini kau tuh, nah, nanti itu. Oh, inggih, Gusti Patih. Terus, terus, terus. Ampun repot-repot benerin gula. Gusti Patih. Nggih, biasa dong. Ini kan baik dong, anu. Nah, masa barang nggak enak, ibu-ibu. Ngatur rumah sendiri, ya. Yang bisa mesum, Patih. Bawa si kopi. Ini Patih nodol kopi, ya. Tumben Gusti Patih nodol kopi. Aduh, ulah, ulah. Ini waktu benar, sini. Tua di Patih sih. Ci, boleh jangan. Secara motor di warung. Ci, di warung, bisi gampang lah. Ini Patih. Cak, motor. Ini Patih. Nah, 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 silap, silap kolong, ya. Ci, kan tebus yang mau, ya, Ci. Mana, mana? Ini, boy. Buat, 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 buat. Ini, jangan ini. Ini bungut, Ci, betul, gitu. Yo, mancing. Sedikit, sedikit. Ci mencing si air keruh. Nah, siap, Bos, siap. Ini, ini, coba dulu. Oh, iya. Ratu Palungguh Gusti Patih. Bedik gulané dongé. Ci maman gén ya otak ci. Aja nangkil serius maman ya otak ci. Sing nangkil gitu nangkil. Ya mencici nangkil. Nangkil apa ada di lemon. Lo aja. Iya, Gusti Patih. Ijo kedengannya. Terus, terus medal ya dulu di ampun niki. Wantah moga buka genjolan puniki terus. Moga genjolan puniki. Moga genyol. Ini genyol kan kerupuk samsak. Ada kerupuk samsak. Ada. Bisa kelemah sih mesupat ini. Eh, moga gonyakan. Moga genyol kerupuk samsak. Eh, samsak itu kering bocok. Coba. Apa coba aja gitu? Oh, doa. Nah, ini Inggih, Ratu Palungguh Gusti Patih tulus. Medal, medal Palungguh Ratu. Niki titiang parekan makutiga sampun nyantos makadi sampun sapamargan Gusti Patih. Riwus barenga saturan pancrakanira pada sami. Iya, iya, iya. Metau. Iya, iya. Riana patih jana patih. Milu né metau. Duang bulan sih deh, kalau sing apal-apal. Metau. Bungut sih dah boleh, bungut sih boleh. Apa kata sandine apa? Nih, sing kata sandi, bilang. Apa kata sandine? Ini, jadi, metau. Ulang, Gusti Patih. Iki merintah Gusti Patih, dia ulang. Nah, demi kelancaran, ini doang kan, saudara. Ci pang inget, ci gitu. Setiap 6 bulan baru nak ulang. Kok kerja kali? Ulang umum. Aduh. Metau. Ayo, nungani para tiatna pinganiki. Nggih, Gusti Patih, kencang tuh. Apa nantian sira Rakriana Patih Yayu tumedun? Metau. Ini lah, nah, lima. Ini lima. Sing awak. Ih, adi bungut apa?